Wā hākinakina ināianei kua whakaihuwaka tētahi taitama tāne Māori i roto i te ao tēnehi. Kātahi anō ia me tana hoa tākaro ka toa i te whakataetae tēnehi takirua mō ngā tama kei raro i te 14 te pakeke. He taitama i heke mai i ngā kāwai o Tūhoe, Waikato, Maniapoto, Whakatōhea me Ngāi Tai ki Tōrere. Ko Whatitiri tana ingoa i roto i te ao tēnehi, nā tana kaha ki te patu i te pōro. I roto i ngā whiringa toa, i whakataetae a Rāwhiti Williams rāua ko tana hoa tākaro ki te tuatahi me te tuarua o te motu. Ko tana hoa, ko Cameron Philpott, ko ia te tuatoru i roto i tēnei tōnamana, ana, ko te tūranga a Rāwhiti ko te tuawhitu, nō reira, āe, he pīki pakanga ka puta mai. Ā, koirā i kitea i te papa tākaro. Nā te pakeke tonu o te whakataetae, ka whakaroa ake te wā tākaro. Koinā te hua o, o tēnei mea te, te tākaro i te doubles, me haramai ki te neti. Ā, i te mutunga i toa Rāwhiti me tana hoa. It was pretty tough, thought we were gonna lose it in the tiebreaker but we managed to fight back and win it. I te whakataetae takitahi i tuarima a Rāwhiti, ā, i tākaro ia ki a Eru Linden i te whakataetae Māori i roto i te whiringa whānui Heoi anō, kāore ia i eke. Tana koa i riro i a ia e ono nā kēmu, engari ko te tino kōrero i puta mai mai i a Eru, ko ta, me whakapono a Rāwhiti ki a ia anō, ki tana kēmu. Ināianei, ko te whakarite mō te whakataetae mō ngā kaitākaro kei raro i te 16 tau te pakeke, i te mea kātahi anō ia ka eke ki te 14 tau. Got another one in, on the 30th of uh, Jan, known as the ITF in Auckland, so that's, I'm just going to get a lot of rest for that. I tēnei tau ka tākaro hoki ia i te whutupōro i te kura, heoi ko te tēnehi ka titia tonu ki tōna whatumanawa. Anzac Pikia, Te Karere.